El misterio de la ciudad perdida de Zeta. The Mystery of the Lost City of Z. El sol se estaba poniendo en la densa selva amazónica. The sun was setting in the dense Amazon jungle. Los árboles gigantes proyectaban sombras alargadas que parecían extenderse infinitamente. The giant trees cast long shadows that seemed to stretch endlessly. Percy Fawcett, un explorador británico, caminaba con determinación por un camino apenas visible. Percy Fawcett, a British explorer, walked determinedly along a barely visible path. A su lado, su hijo Jack y su fiel compañero Raleigh lo seguían de cerca, con sus miradas llenas de expectación. Beside him, his son, Jack, and his loyal companion Raleigh followed closely, with their eyes filled with anticipation. De repente, Percy se detuvo en seco. Algo había captado su atención. Suddenly, Percy stopped dead in his tracks. Something had caught his attention. En la distancia, entre la espesa vegetación, se vislumbraba una estructura que no pertenecía a la naturaleza salvaje. In the distance, among the thick vegetation, a structure could be glimpsed that did not belong to the wild nature. El corazón de Percy comenzó a latir con fuerza. Percy's heart began to pound. ¿Había encontrado finalmente la legendaria ciudad perdida de Zeta? Had he finally found the legendary lost city of Z? Todo comenzó años atrás, cuando Percy Fawcett era un joven cartógrafo. It all began years earlier, when Percy Fawcett was a young cartographer. Trabajaba para el gobierno británico, trazando mapas de regiones inexploradas de América del Sur. He worked for the British government, mapping unexplored regions of South America. Fue durante una de estas expediciones que escuchó por primera vez las leyendas sobre una ciudad perdida. It was during one of these expeditions that he first heard the legends of a lost city. Los indígenas hablaban de una civilización avanzada, oculta en lo más profundo de la selva. The indigenous people spoke of an advanced civilization, hidden deep in the jungle. La llamaban la ciudad de Z. They called it the city of Z. Percy se sintió intrigado, y a partir de ese momento, su vida cambió para siempre. Percy was intrigued, and from that moment, his life changed forever. Con cada expedición, la obsesión de Percy por encontrar Zeta crecía. With each expedition, Percy's obsession with finding Z grew. Pasó años investigando, recolectando datos y escuchando historias de los locales. He spent years researching, gathering data, and listening to stories from the locals. Pero siempre había algo que lo detenía, ya fuera la falta de recursos o las duras condiciones de la selva. But there was always something that held him back, whether it was the lack of resources or the harsh jungle conditions. Finalmente, en 1925, decidió organizar la expedición definitiva. Finally, in 1925, he decided to organize the ultimate expedition. Convenció a su hijo Jack y a su amigo Raleigh para que lo acompañaran. He convinced his son Jack and his friend Raleigh to accompany him. Sabían que sería peligroso, pero la promesa de descubrir una civilización perdida era demasiado tentadora. They knew it would be dangerous, but the promise of discovering a lost civilization was too tempting. La expedición fue ardua desde el principio. The expedition was arduous from the start. Las enfermedades, los insectos y la falta de alimentos eran solo algunos de los desafíos. Diseases, insects, and the lack of food were just some of the challenges. Sin embargo, Percy no se desanimaba. However, Percy was undeterred. Creía firmemente que Zeta existía y que estaba a punto de encontrarla. He firmly believed that Z existed and that he was about to find it. Cada día que avanzaban, la selva parecía volverse más densa y peligrosa. With each day they advanced, the jungle seemed to grow denser and more dangerous. Pero Percy estaba convencido de que las dificultades eran una señal de que estaban cerca. But Percy was convinced that the difficulties were a sign that they were close. Al final, llegaron al punto donde Percy había creído que encontrarían la ciudad. Finally, they arrived at the point where Percy believed they would find the city. El lugar estaba rodeado de montañas y ríos, un sitio casi inaccesible.
The place was surrounded by mountains and rivers, an almost inaccessible sight. Pero en lugar de una ciudad, solo encontraron más selva. But instead of a city, they only found more jungle. Los ánimos comenzaron a decaer, y algunos miembros del equipo sugirieron regresar. Spirits began to drop, and some members of the team suggested turning back. Pero Percy no estaba dispuesto a rendirse. But Percy was not willing to give up. Decidió que debían seguir adelante, más adentro en la selva. He decided they should press on, deeper into the jungle. Una mañana, mientras caminaban por un sendero estrecho, percibieron un cambio en el ambiente. One morning, as they walked along a narrow path, they sensed a change in the atmosphere. El aire se volvió más denso, y los sonidos de la selva parecieron desvanecerse. The air grew thicker, and the sounds of the jungle seemed to fade away. Percy sabía que estaban cerca de algo importante. Percy knew they were close to something important, y entonces la vieron. And then they saw it. A lo lejos, apenas visible entre los árboles, se erguía una estructura. In the distance, barely visible among the trees, stood a structure. El corazón de Percy latía con fuerza mientras se acercaban. Percy's heart pounded as they approached. Podía sentir que estaban a punto de descubrir algo extraordinario. He could feel they were about to discover something extraordinary. La estructura era antigua, cubierta de musgo y enredaderas. The structure was ancient, covered in moss and vines. Parecía ser un templo o una pirámide, pero estaba parcialmente enterrada en la tierra. It seemed to be a temple or a pyramid, but it was partially buried in the earth. Percy estaba seguro de que había encontrado Zeta. Percy was certain he had found Z. Pero, mientras exploraban el lugar, se dieron cuenta de que algo no estaba bien. But as they explored the site, they realized something was not right. No había señales de vida, ni de la civilización que Percy había esperado encontrar. There were no signs of life, none of the civilization Percy had hoped to find. En lugar de ello, encontraron restos de antiguos sacrificios y objetos rituales. Instead, they found remnants of ancient sacrifices and ritual objects. La expedición pasó semanas explorando la zona, pero no encontraron más pistas sobre Zeta. The expedition spent weeks exploring the area, but found no more clues about Z. Percy comenzó a dudar de sí mismo. Percy began to doubt himself. ¿Y si Zeta no era más que un mito? What if Z was nothing more than a myth? Pero, en el fondo, se negaba a aceptar esa posibilidad. But deep down, he refused to accept that possibility. Finalmente, tomaron la difícil decisión de regresar. Finally, they made the difficult decision to return. La selva se había cobrado su tributo, y sabían que no podrían seguir adelante. The jungle had taken its toll, and they knew they couldn't go any further. El regreso fue tan duro como la ida. The return was as tough as the journey out. El clima se volvió más hostil, y la comida escaseaba. The weather grew more hostile, and food was scarce. Percy, Jack y Raleigh estaban agotados, tanto física como mentalmente. Percy, Jack, and Raleigh were exhausted, both physically and mentally. Pero Percy no dejaba de pensar en Zeta. But Percy couldn't stop thinking about Z. Incluso en sus momentos más bajos, creía que algún día la encontraría. Even in his lowest moments, he believed he would find it someday. Sin embargo, antes de que pudieran regresar a la civilización, desaparecieron sin dejar rastro. However, before they could return to civilization, they disappeared without a trace. La desaparición de Percy Fawcett se convirtió en uno de los mayores misterios del siglo XX. The disappearance of Percy Fawcett became one of the greatest mysteries of the 20th century. A pesar de numerosas expediciones de rescate, nunca se encontró ninguna evidencia de su destino. Despite numerous rescue expeditions, no evidence of his fate was ever found. Algunos creen que murió en manos de tribus hostiles. Some believe he died at the hands of hostile tribes. Otros piensan que fue víctima de la implacable selva. Others think he fell victim to the relentless jungle. Pero hay quienes aseguran que encontró la ciudad perdida de Zeta y decidió quedarse.
But there are those who insist he found the lost city of Z and chose to stay. El misterio permanece, tan impenetrable como la selva que lo envolvió. The mystery remains, as impenetrable as the jungle that swallowed him. Al final, lo que Percy Fawcett dejó atrás fue una leyenda. In the end, what Percy Fawcett left behind was a legend. Una historia de perseverancia, obsesión y el eterno anhelo de descubrir lo desconocido. A story of perseverance, obsession, and the eternal yearning to discover the unknown. La ciudad perdida de Zeta sigue siendo un enigma. The lost city of C remains an enigma. ¿Existió realmente? ¿O fue solo un sueño de un hombre que se negó a rendirse? Did it really exist? Or was it just a dream of a man who refused to give up? Sea como sea, el nombre de Percy Fawcett y su búsqueda de Zeta quedarán grabados en la historia. Whatever the case, the name Percy Fawcett and his quest for C will be etched in history. Y su desaparición sigue siendo un recordatorio de los misterios que aún aguardan en el mundo. And his disappearance remains a reminder of the mysteries that still await in the world. A veces, los mayores descubrimientos no son los que se encuentran, sino los que se buscan. Sometimes the greatest discoveries are not the ones found, but the ones sought. Y ahí quizás, ese fue el verdadero legado de Percy Fawcett. And perhaps, that was the true legacy of Percy Fawcett. Una búsqueda interminable que inspirará a generaciones futuras a seguir explorando lo desconocido. An endless quest, inspiring future generations to keep exploring the unknown.